In this lesson, we will be learning our next song called Beidh Aonach Amárach and the capo is placed on the second fret. This song begins with the chord G and the strumming pattern for this song is strum 1, which is down, down, up. Now, let's play the chords of the verse slowly together, and I'll call out the chords as we play along. The verse begins with the chord G, and we will be starting after 4. 1, 2, 3, 4. Beidh G, G, C, G, G, D, G, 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 C, G, G, D, G, G. Now let's play the chords of the chorus slowly together and I'll call out the chords as we play along. The chorus begins with the chord G and we will be starting after 4. 1, 2, 3, 4. A, G, D, G, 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 D, D, G, D, G, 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 D, G, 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 G. This time we will sing the song a little quicker together and we will be starting after 4. 1, 2, 3, 4. Beidh aonach amárach i gContae an Chláir, Beidh aonach amárach i gContae an Chláir, Beidh aonach amárach i gContae an Chláir, Cé mhaith dom é ní bheidh mé ann, A mháithrín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mháithrín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mháithrín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mhúirnín ó ná héalaigh mé. Níl tú 10 nó 11 fós, Níl tú 10 nó 11 fós, Níl tú 10 nó 11 fós, Nuair a bheidh tú 13 beidh tú mór, A mháithrín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mháithrín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mháithrín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mhúirnín ó ná héalaigh mé. B'fhearr liom féin mo ghréasaigh bróg, B'fhearr liom féin mo ghréasaigh bróg. arm faoi lasaí óir. A mháithirín, an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mháithirín, an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mháithirín, an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mhúirnín ó, ná héalaigh mé. Finally, we will sing the song one more time together at normal speed, and we will be starting after 4. 1, 2, 3, 4. Beidh aonach amárach i gContae an Chláir, Beidh aonach amárach i gContae an Chláir, Beidh aonach amárach i gContae an Chláir, Cé mhaith dom é ní bheidh mé ann. A mháithirín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mháithirín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mháithirín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mhúirnín ó ná héalaigh mé. Níl tú 10 nó 11 fós, Níl tú 10 nó 11 fós, Níl tú 10 nó 11 fós, Nuair a bheidh tú 13 beidh tú mór. A mháithirín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mháithirín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mháithirín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mhúirnín ó ná héalaigh mé. B'fhearr liom féin mo ghréasaigh bróg, B'fhearr liom féin mo ghréasaigh bróg, B'fhearr liom féin mo ghréasaigh bróg ná oifigeach airm faoi lasaí óir. A mháithirín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mháithirín an ligfidh tú chun aonaigh mé? A mháithirín an ligfidh tú chun aonaigh mé?